Amerika Qoşma Ştatlarınıñ eñ balaban ve eñ ağır vertolötı CH 53 E daa bir adını taşıy, Superkon. O, Arbiy deñiz quvetlerinen uzaqlarda mayınlarnen küreşmege içün ya da arbiy naqliy vertolötı kibi qullanıla. Bu seriyadan da CH 124 Kanadanıñ Arbiy deñiz quvetleriniñ silâ andıruvlarındandır. O, deñiz altı qayıqlarnen küreşe. Başqa vertolötı C 55 HD 19 em de arbiy, em de vatandaşlıq maqsadlarında qullanalar. Büyük Britaniya Yaponiyada Frenkistanda razılıq ile 507 çıqqan edi. Belli amerikalı vertolöt US 60 öz çoqmanalı nasip içün Çornıy yastreb adını alğan. Amma eñ esası, sıcaq yerlerden yaralılarnı almağa mümkün. CH 60 vertolötınıñ arbiy deñiz variantı avadan yapa ve Morskoy yastreb adlandırıla. S 64 vertolötından tınç vazifesi bar. Keniş fırsatlarına köre, onı quruluvında, balaban yapılarnıñ montajında ve 10 tonna ziyade iri yüklerniñ naqliyetinde qullanalar. Onıñ içün oña Nebesnıy kran adını qoydılar. Bu uçuv aletleriniñ cedveli adiliknen çıqmağan. Çünki epsi bu aviamaşinalarnı bir adam yaratqan. Devamında Amerika Qoşma Ştatlarda çalışqan ukrainlı, onıñ adı İgor Sikorskiy. İgor İvanoviç 40 yıl ziyade vefat etti, amma bu vaqıt devamında onıñ adını taşığan vertolötlarnı çıqarmağa devam eteler. Olar eyileşeler ve adamlarğa yahşı hızmet eteler. Er şey Kiyevde başlana edi. Mında 1889 senede kelecekte belli aviaqurucı doğdı. Onıñ babası şeerde belli ruhiyatçı edi. Anası ise yahşı tasil alğan qadın edi ve balalarnı terbiyeliknen oğraşa edi. Kestane şeerde balalıq keçti. Sikorskiy mında gimnaziyada oquy edi. Aqşamlarda ise ana-babalardan hayaliy uçuvlar aqqında ikâyelerni eşite edi. Мати Ігоря Сікорського, İgor Марія Sikorskiyniñ Зінаїда anası Mariya Степанівна, Zinaida серйозно Stepanova займалася вихованням balalarınıñ дітей. terbiyesine І büyük ось з самого emiyetini bere дитинства вона edi. O, познайомила oğlunı маленького Leonardo Ігоря da з Vinçi hayaliy фантастичними resimlernen рисунками Леонардо да tanıştırdı. Вінчі, Ondan його ğayrı, механізмів, anası а oña також bediiy читала йому edebiyatnı художню oquy edi. літературу. Oğlançıqnıñ Улюбленою sevimli книгою kitabı хлопчика був Jül Verniñ Робур Robur Завойовник Fetihçi. Жюля Верна, Anda де uçqan йшлося gemi про aqqında фантастичний aytıla ve літаючий soñ o корабель, onı який tüşünde згодом йому kördi. наснився. Ondan soñ Власне, з vertolöt цього yaratuv почалися його aqqında мрії onıñ про створення arzuları літака. başladılar. Gimnaziyanı bitirgen soñ 1903 senede 20 ağanıñ meselenen ve anasınıñ nasiatnen Sankt-Peterburg deñiz kadet korpusına kire. 1906 senede kelecek aviaqurucı attestatını ala ve arbiy iş onıñ içün degil olğanını añlay. O Frenkistanğa ketip tehnik mektebine kire. Lâkin küzde 1907 senede Kiyevge qayta ve Kiyev Politeh institutında mehanik bölüginde derslerni bermege başlay. Aynen anda İgor Sikorskiy ziyaret etken ava yaldama tögeregi çalışa edi. 1909 seneniñ başlağında o kene de Frenkistanğa kete. Amma bu sefer praktik maqsadınen kelecek vertolöt modeline şiddetli köçüricini yaratmaq. Kiyevge qaytıp Sikorskiy öz birinci vertolötni qurdı. Amma bu icat avağa kötermegen. Yaş bünyeci bu nasipsizlik ıncıtmağan. Aksine, yañı eksperimentlerini yapmağa mecbur etti. Soñ biraz 910 senede vertolötniñ eyiliştirgen modeli peyda olğan. O topraqtan uça edi, amma daa uçucısız. Bu devirde de Sikorskiy aeroçanalarnı yarata ve olarnı Kiyevo-Peçersk limanda sınadı. Bayramnı ziyaret etken halq ayrette qalğan. Devamında bu yaratuvnen Frenkistanda meraqlandılar. Amma yaş yaratıcı içün eñ esası vertolöt quruvı olğan edi. 1910 senede eki muvafaqiyetsiz vertolöt quruv ıntılmadan soñ Sikorskiy aeroplan işlenmesinen oğraşmağa başlay. Födor Blinkin dostunen beraber eki institut angarında çalışalar. Anda Bis birinci ve Bis ekinci uçaqlarnı Навчаючись в yaratalar. КПІ, паралельно він займався своїми Kiyev Politeh розробками. institutında oquraq І не дивно, öz що він işlenmelernen став своїх oğraşa. однокурсників. Acayiptir, öz Дуже часто sınıfdaşlardan видавалися artta qala edi. списки Sıqça talebe студентів, де cedvellerini фігурувало bergende прізвище Sikorskiy Сікорського про soyadı те, аби rast вони kele склали edi. певний Yani перелік artta предметів qalğan для talebelerni того, quvıp щоб їх не çıqarmasınlar dep, відрахували. ayrı І, imtianlarnı власне, коли tapşırmağa постало kerekler. остаточне питання, İşlenmeler чи ж üzerinde продовжити çalışmağa ve займатися KPIni розробками, але qaldırmağa покинути ya da КПІ, чи aksine oquvnı навпаки eyiliştirip, amma наздогнати işlenmelerden навчання, але vazgeçmege залишити mesele розробки, то çıqqanda Сікорський Sikorskiy обрав перший birincisini варіант saylandı і ve KPIni покинув bıraqtı. КПІ. Müellifdeş Blinkin işten vazgeçti ve Sikorskiy onı öz başına yaratmağa devam etti. Talebe ustahaneleri onıñ maiyetine keçkenler ve aynı anda o Si üçünci, Si dörtünci, Si beşinci aeroplanlarını yarattı. Onıñ Si altıncı uçağını 1911 senede eki adamnen uçuv yañı rekordnı urdı: bir saatte 111 kilometr. Üçünci özü Sikorskiy olğan, uçuv aletleriniñ öz nazariyetini teklif etken. Onıñ Si 6A uçağı 1912 senede Moskva aviatsiya sergisinde ğalebe qazandı. Kiyev matbuatı Sikorskiy areketini faal sürette taqip ete edi. Kiyevlânin gazetası onıñ faaliyeti aqqında sıq yaza edi. Kiyev aviabüneci öz eserlerinen rus sanayıcılarını celp etti. Olarnıñ birisi, Mihail Şidlovskiy Sikorskiyni Sankt-Peterburgqa Rus Baltiya vagon zavodında çalışmağa davet etti. Anda İgor İvanoviç baş bünneci vazifesini alğan. On üçünci senede baarde Sikorskiy Si yigirmi birinci Grant uçaqnı qurdı, o birinci qapalı salonen modelli edi. Devamında daa yahşı modelli Si yigirmi birinci İlya Muromets olğan. Öz eserine öyle adını adisiz sayılmağan. Çünki daa balalıqta ana-babalarnen beraber İgor Kiyev-Peçersk lavrasını ziyaret ete edi, anda bugünge qadar İlya Murometsniñ istidarı saqlamaqta. Bu uçağı dünya rekordlarını urğan. Yük köterüvinde, yolcu sayısında, vaqıtta ve uçuvnıñ büyük suratında. 1914 senede iyünniñ 17, 18 künlerde aynı o İlya Muromets te Sikorskiy Sankt-Peterburgda tarihiy uçuvnı yapqan. Bu areket içün ekinci Nikolay imperatorı cesür aviabünneci Vladimir knâzniñ adına mukâfatını bağışlandı ve altın saatlarını bergen. Amma apansızdan er şey qıyış ketken. 17 seneniñ inqilâbından soñ bolşeviklerniñ ükümeti kelgende Rus-Baltiya avia zavodı işini toqtata. Окрім відсутності роботи, İş olmağanından ğayrı, onıñ içün tevqif havfı peyda olğan. O çetelde ketmege qarar bergen. Başta Frenkistanğa ketken, anda onıñ adı belli edi, ayrıca daa Kiyevde yaratqan avaçanlarnıñ yardımınen. Lâkin anda işni tapmağan ve okean artına ketmege qararına kelgen. 1919 senede martnıñ otuzında İgor Sikorskiy Amerika Qoşma Ştatına kelgen. Aqça yetmegen. Oña köre yaşayışnı qurtarmaq içün amerikalı köçkenler içün mektebinde derslerni bermege mecbur olğan edi. Onen beraber farqlı cemaat teşkilâtlarında aviatsiya aqqında malümatnı oquy edi. Amma o kendi kompaniyasını qurmağa ümüt coymağan ve öz yanında diger köçkenlerni birleştire edi ve 1923 senede o kompaniyanı qurğan. Sikorskiyniñ arqadaşlarınıñ birisiniñ firmasında çalışa ediler, amma başlanğıç kapitalı kerek edi ve İgor Sikorskiyniñ dostu, belli kompozitorı Sergey Rahmaninov 5000 dollarlı aktsiyalarnı satın alğan. O vaqıtta o büyük para edi. Ve bu vaqıttan dünyanıñ eñ muvafaqiyetli kompaniyalarınıñ birisiniñ ikâyesi başlandı. 1925 seneden başlap 40 senege qadar Sikorskiy Air Corporation kompaniyası pek muvafaqiyetli uçqanlarnı yaratqan. Olarnıñ arasında 34 senede Pan American kompaniyanıñ sımarışına köre Sikorskiy Si 42 uçağı qurulğan edi. O Clipper adını alğan ve on dünya rekordlarını urğan. Si 42 birinci yolcu qıtaviy ara laynerler oldılar. Sıq-sıq olar Atlantik ve Tınç okeanlardan keçe ediler. O senelerni hatırlap Sikorskiy yaza edi ki, uçaqlarnen çalışıp, vertolötnen bağlı olğan arzularımnı unutmay edim. Oña qaytmağa qolay fırsatını bekley edim. Bile edim ki, uçaq kibi acele ketmez, amma kimse becermegen işni tek vertolöt yapa bilgenini iyi añlay edim. Uçaqta belâğa oğrağan adamnı tapmağa mümkün, vertolötta ise onı qurturmağa mümkün. Men muvafaqiyetni bekley edim. Adamlarnıñ ayatına zarar ketire bilgen insanlar kibi İgor Sikorskiy de biraz boş inamlı adam edi. Öz amayınlı fedora degen şlâpanı sayla edi. 30 seneniñ küzde Sikorskiy sevimli fedoranı kiygen ve öz yañı vertolötına oturğan. Vertolöt avağa bir qaç daqqa içün köterilgen, amayın uçucı sayılğanını kibi bir arzu yerine kelgen. Endi 1941 senede Sikorskiyniñ Si markalı vertolötları Amerika Qoşma Ştatlarınen arbiy işlerine alınğan ediler. Sikorskiyniñ belli şlâpası şimdi onıñ müzey odasında saqlanıla. Endi farqlı memleketlerden yañı maşnalar içün kelgen yabancılar ilk uçuvdan evel oña toqunmağa razılıqnı soraylar, deyler ki, o muvafaqiyetlidir. İgor İvanoviç öz isteklerinen azatlıqnen kerçekleştirmege fırsatını alğan, çoq çalışa edi. Ayta edi ki, yañı ğayeler oña gecede kele И ediler. особенно, когда там были большие задачи. Er aqşam babam fabrikadan qaytqanda, ayrıca onıñ ögünde büyük vazifeler qoyulğanda, üyleden soñ yarıqnı söndüre edi ve büyük odağa ketip muzıkanı qoya edi. Sıqça Rahmaninovnı ya da Bramsnıñ simfoniyaları ve bu etrafında o yarata edi. Amerika Qoşma Ştatlarda yıllarca yaşap, İgor İvanoviç amerikalı olmağan, evde rus tilinde laf ete edi. Ukrain konstruktorınıñ sevimli aşlar, vareniki, golubtsı ve dostlarını ve işdeşlerini aşatqan börekler. Blinçatые pirojki, мясные пирожки, это уже знала почти вся индустрия авиационная, и это было замечательно. И когда мы были Anamnıñ детки, мы böreklerini, еще pitilerini, соблюдали etli böreklerni очень aman-aman bütün строгий taqım bile пост. edi. O acayip edi. Biz balalar olğanda, biz daa pek sert orazanı tuta edik. Umumen Sikorskiyniñ firması 17 uçaqnı ve 18 vertolötnı yaratqan. Litsenziyanı berilgen soñ uçaq quruvı Büyük Britaniyada, Frenkistanda başlandı. Büyük avia konstruktorı 72-nci senede ketken. Onı yunan-katolik mezarında Stratford şeerinde kömdiler. Зараз компанія Сікорського продовжує його справу, випускаються гелікоптери різних Şimdi Sikorskiyniñ модифікацій. kompaniyası onıñ işini devam ete, farqlı vertolötlarnı çıqaralar. Dünyanıñ farqlı memleketleriniñ prezidentleri uçalar. Vertolötları orman ateşlerini söneler, ava hastahaneleri olaraq çalışalar, samolöt yerleşmegen yerlerden adamlarnı qurtara bileler. Bazı modelleri farqlı ülkelerniñ silâlanuvında yardım eteler. İgor Sikorskiyniñ ustalığı avağa maşnalarnı kötermege tırışqanda ilk ıntılmaları olğanda peyda oldı. Adamlarnıñ ebediy arzu uçmaq, tek 20 asırnıñ başlağında yerine kelmege başlandı. İgor Sikorskiy dünya aviatsiyanıñ inkişafı içün çoq şey yapqan. Amma eñ esası şu ki, er kes endi mavı kökte beyaz uçaqlarnı köre bile.